Ake siyabulisa egameni likaYesu, igama ke ndingazola fane nguNovaza. Siyanamkela kwi-Growth Portal Network. Namhlanje ke ndiphethe Father, ndiphethe Bishop. Bishop, can you please nje ubulisa abantu bamphayini? Ndiyabulisa egameni lenkosi uYesu Kristu waseNazarethe. Lo uthethayo ke nguBishop eyingqisha. Ndilapha ke eKhayelitsha ngokokuhlala, ndikhonza kwibandla lase-Tree of Faith Evangelical Ministry. Amen. Haleluya. Ikhona ke Bishop into engathi yakudibanisa ne-Lady Fred. Angiqinisekanga kodwa ngasive ngawe. Undawoni kahle kahle ePilate uba nyanyana ePilate. Okay. Ndisuka e-Eastern Cape, kwilali yase-Lady Fred. Yeke ke basingoku sele se-under iCofimvaba elacala lam. Okay, indile. Yeah, sesitransferelwe eCofimvaba ngenxa yento zika-government. Kodwa ke ndisuka kwelaa cala kwindawo ekuthiwa kuseMbinzana. Then eLady Fred ke ngoku kube khona nekhaya lam elikuBangendlala eLady Fred. Apho yeah. Okay, emanini pha. Ndiyazalwa ke phaa ekhaya kwaDlomo, ndinguMadiba, ndinguSophitsho, ndinguyemyem, uNgqulomsila uvela bemenze njalo. Yeah. Ewe elaa gama singalibizi. Bayolazi baphulaphula. Yeah. Bishop, ndikwazi ke ungumntu okhokhela icawe. Akuthiwa Bishop nje emntwini kanti akhona ikhokheleyo. Yes. Icawe kuthiwa Tree of Faith. Mhlawumbi iqale nini Tree of Faith and ineminyaka emingaphi nje roughly? I-Tree of Faith sesinethuba siqhuba. I think sikwi-13 years ngoku siqhuba i-Tree of Faith. Siqale apha eMakhaza, eBhek. Oh. Siqale eBhek. So sasuka ke apho sanentlahla ke uThixo wasinceda sazofumana le ndawo ke ngoku sikuyo ngoku isilapha eMakhaza ngaseChris Hani High School. Le ndawo senzela kuyo Le ndawo senzela kuyo pho. Ake nivile ke icala Bishop lesenzela kutani ibuza uba indawo le ndawo sithi se-Cape Town P. Amen. Umnikazi wawukhona ngoku. Bishop, xa uthi nigqiba i-13 years, I'm sure ineenyanga ezithile. Kukho umntu oqonda uba useko-2 years xa ejonga indlela ngasavela give up ke ministry. Mhlawumbi omnye umntu sephakathi yaboma akwenzeki. Wena mhlawumbi ungathi yintoni encedileyo uba ube ufika apha kule 13 years? Inyani yinto yokokuba ukukhokela umntu ayonto ilula. Okwesibini, ukuba ngumfundisi nje ayonto ilula. And umntu ufuneka ayazi into yoba ukhokela abantu. Ndike ndava ke abanye abantu neBhayibhile isitsho isithi sizizimvu. Kodwa xa sifika apha ecaweni yazi into yoba ukhokelanga zimvu, ukhokela abantu. Sizizimvu kuKrestu, but apha ecaweni singabantu, ukhokela abantu. So kuba khona ii-challenges, kuba khona umcelimngeni obakhona ngoba ukhokela abantu. And awusoze ubakhokela abantu ungenayo intliziyo yabantu. Eyesithathu, le nto yokukhokela ayonto isuka ivuke ibe khona. Yinto emele ukuze ube uzelwe nayo or udalwe nayo. Ngamanye amagama, i-leader ayibekwa, iyazalwa le nto kuthiwa yi-leader. So iba yingxaki ke ngoku xa uyi-leader ebekiwe, ngoba awuzuba kwazi ukubakhokela kakuhle abantu. Ndidla ngothi xa ndithetha ndithi abantu bayagqitha kweli xesha sishumayela kuyo ekushumayeleni kwethu, but bajonge into yoba xa sihleli phantsi ungubani, ubaphethe njani. Then now awusoze ibandla likwazi ukuba liphele ukuba uyinkokheli ezelweyo. Zona noba zingafika ii-challenges, nditsho aba bantu bakhokeleyo abanye babo bemke, noba sele bengekho bakukukhumbula ngenxa yobukhokeli bakho. Enkosi. Bishop, yabona ke xa ndihleli neBishop ndenza sure uba ngaba ndiyancanca kangoko ndinako. Yes. Icawe yakho, it is one of the most successful churches
in Cape Town in terms of ubuhle, kuyagcwala nabantu, konke kuyakhona i-setup yakho i-standard class. Mhlawumbi indima ye-finances, indima yezimali wena uyivela mhlawumbi kweyiphi inkalo, yintoni ikusebenzelayo ngakula kucala? Ndicinga into endisebenzelayo okokuqala ndiqale ndafunda nge-admin, Okay. uunderstanda i-admin. Ibandla omhlambi umphulaphula ekhaya uzandinqinela omnye angangandinqineli. Ibandla liqhutywa ngezwi, but ibandla liyadinga uqhutywa ngee-systems ezithile apha ebandleni. One of the systems eziba khona apha ebandleni yi-admin. Then now ekudingeka ke ngoku into kokuba as a leader ujonge abantu abanesakhono sokuba bangakwazi ukuba basebenze kwi-admin yakho. Awuthathi noma ngubani na or omcaceleyo, ukhangela umntu oyaziyo into yoba uzawuyazi le nto into yoba funeka i-admin icwale kangakanani yebandla. Now, in terms of i-finances zebandla, uyadinga into yoba ube khona as inkokheli. Just into esibethe kakhulu ecaweni yinto yoba sibe phakathi thina kakhulu emalini yecawe as inkokheli. Yabangela into yoba abantu ke ngoku basijonge bangasithembi. Kanti xa ubeke abantu to run imali zebandla kuba lula, or mna iyandisebenzela, ngoba kuba khona apha ebandleni abantu abarana imali yebandla. Mna ndikhona just nje ukujonga into yoba yonke into irana smooth. Ngamanye amagama ndiyi-general manager yabo, bona bakhona bazi-managers but ezisebenza under mna. Then indincedile ke nento yokokuba omhlambi emsebenzini lapho bendisebenza khona ndibe nentlahla ke yento yoba noko ndibe phaa kwaba bantu bebephethe emsebenzini. Then now ndijonge nemeko into yoba urirana njani ibhizinesi, ngoba somehow funeka kule nto kaKrestu uyijonge into yoba izawuba nayo into ethi slash business kancinci. Asenzi ibhizinesi ecaweni, nindive kakuhle baphulaphula. Ayibhenefithi wena. Yeah, but kodwa funeka uyijonge into yoba once ibandla ulirane kwi-level yebhizinesi, ngoba kwibhizinesi uhlale ugada into yoba ungaluzi, and okwesibini iimali zibe khona, ngoba ezi zinto sizisebenzayo yabona ubuxhakaxhaka sinabo apha budinga imali. Ubukhona bethu apha yimali. So you need into yoba uzame ubhalansisa yonke le nto lena, but ibalulekile i-admin emsebenzini kaThixo. Yeyona nto ibetha ibandla elimnyama. Enkosi. Kubakho laa nto ke abanye abantu bayohluka ke ngezimvo kulo mba woba ibandla libe ne-bank account yalo. Bafuna imali mhlawumbi ingene kwi-personal account ye-leader. Mhlawumbi wena utekisha njani? Mhlawumbi imali ecawe iya straight, mhlawumbi iza kuwe, then from your account ube nguyifakayo, okanye mhlawumbi iya straight kwi-bank account yecawe. Masithi mphathi, imali yebandla ingena kwi-akhawunti yam yakwaNgqisha. Yes. Now ngentlahla ufumane ii-investors, abantu abafuna uinvesta. Ii-investors azisebenzi ngomntu, zisebenza ngabantu. Then now ii-investors zizawufuna i-business account yebandla ebhalwe 3 of faith. Then now ibe ingekho. Then now ithi loo nto leyo ayithembakali, akho mntu unotyala imali yakhe emntwini, but kuba lula ukutyala imali ebantwini. Even ugovernment lo sikuye uyayijonga into kokuba ibandla eli noba whatever ezawutyala kuni into yoba linazo nee-systems zemali. Then now ibandla liyadinga into yoba libe ne-bank account le yebandla. Noba ke ingaba khona izinto welapho zibhenefithisa ke lo ukhokeleyo, then kodwa iyadinga the main account ibe yilena ikhona ibhaliwe yebandla, and nayo aba bantu bakwi-admin bayayilandelela uba ii-finances zihamba njani, which means kukhona apho kubele into yoba baripote somewhere
uyayibona. So iba yingxaki ke ngoku once ibandla lingabi na-akhawunti, nomntu onozotyala imali akakwazi utyala kwi-akhawunti yomntu. Uba utyale kwi-akhawunti yam ngumnikelo lowo, ngumnikelo lowo. Uba uthi hayi ke mhlawumbi iportion ethile ndiyifaka ecaweni. Yes. I think Bishop kuyafuneka uba sibe ne-episode yale ndawo nje Yodwa. igcwala yona. Bishop, siphethe itopiki endiqonda uba izawunikisa umdla kakhulu kubaphulaphuli bethu phayana. Yi-podcast ke, siyareleksa nje, sihlalele phantsi le miba. Kubakho le nto ufumanisa uba ngaba umfana, ndenza umzekelo mna, kuthiwa ndisindisiwe. Then ke ngoku napha ekhaya ke basindisiwe. Okay. Umzekelo, basiswancancisa. Then ndifuna utshata le ntombi isindisiwe, ndibona apha ecaweni yakho. Yeah. Kokwabo kwentombi abasindiswanga, sentsho abantu besintu. Then kubakho laa process uba ngaba kuyolotyolwa. Kubakho izinto emosi xa isiXhosa ukuthi hayi funeka uzile ebranti, funeka uthini. Ngasithi ke true uba ngaba ideklishwa njani ke ngokwikheyisi yoba ngaba xa kuthiwa umfana usindisiwe uyolobolelwa kokwabo kwentombi apho khona engakholwayo khona. Uyayibona? Okay. So mhlawumbi ibranti ziba khona, ithini laa ndawo leya? Okokuqala mphathi, masingene apha mntakanqavasi, nabaphulaphuli siya kulo mzi singayanga ulobola, siya siyocela, kodwa ekuceleni kwethu sizawulobola. And sisuka kulo mthina, ndizawusebenzisa esam isiduko, singamadlomo sisiya emagadini, emampingeni, ya emamfenini. Siyolobola emamfenini, siyocela intombi. Ithi le nto ke ngoku sithunywa likhaya lakwaDlomo, lisithuma ikhaya on behalf of unyana wethu, sime endaweni kanyana wethu. Then now uba sisiya ke ngoku kweli khaya lasemamfeneni siyolobola kulo, siyocela intombi kulo, kunemithetho yaphaya yelaa khaya, not esizanayo. Ngoba imizi athi amaXhosa xa ethetha ayifani, ifana ngeentlanti kuphela. Ndiyaxolisa kubaphulaphuli, ndizawuthetha isiXhosa kakhulu. Ya, imizi ifana ngeentlanti kuphela. Now kukho umthetho walapha, kukho indlela abantu balapha kulo mzi abenza ngayo, kukho indlela yalapha ekhaya esenza izinto ngayo ezingafaniyo. Then now ukuba sisiya phaya kulo mzi bazawufika basibekele imigomo yabo uba izinto zihamba njani apha. And okokuqala siyocela pha intombazana yalaa mzi engazizelanga, ezelweyo, izelwe ngabazali abangakholwa. Uyabona ke kube khona imisteyikhi apha ecaweni esiyenzileyo, apha entsindisweni, endirhalela into yoba ndiyithethe. Icawe ayiloboli. Okay. Or mhlawumbi it's a topic for another day. Yes. Icawe ayiloboli. Ngoba once sathi icawe iyalabola sizaba nengxaki. Ngoba phaa kulaa mzi safika kungekho secaweni, kusemzini womntu, kusemzini wendoda ethi kushaya isiginci sam apha kwenziwa kanje. Ya, icawe ayiloboli. Imisteyikhi ke nintsi eye yenziwe or ngabazalwane nangabantu abasindisiweyo kukuthatha icawe siyenze into yoba icawe mayilobole, sishiye abasekhaya. Mna yindlela endikholelwa ngayo, noba bangabakhona abasecaweni, but andingeze ndishiye abantu basekhaya abazaziyo izinto zasekhaya ukuthi zihamba njani. Ngiyolobola. Ya, sibe siyocela intombi, sibe siyolobola at the same time. Now masingene ke ngokwembuzweni wakho. Yes. Sifika ke ngoku kulo mzi, kukho indlela ekuqhutywa ngayo eyayalaa mzi ekuceleni kweni intombazana. And nizayinikwa itshansi phaa kulaa mzi nibeke isitori senu uba nizothini, nicele.
Emva kokuba nicelile kuba khona ke ngoku izinto ezithethwayo zentoba siyaniva amadoda nizocela, kodwa ke ngoku apha sinendlela esenza ngayo. Into yokuqala enizawufika phaya niyifunwe yintoba ningobani, nisuka phi, benisidlani apha endleleni. Yeah. Into yokuqala leyo. Now funeka ke ngoku nikhuphe le nto benihambe niyidla endleleni. Andikwazi ukuthi benisidla iBhayibhile mhlawumbe nisidla izwi. Now uzawuthi besisidla izwi. Remember amaXhosa kulo mcimbi, ndizawuthetha ngesiXhosa sethu, Yes. not ngabezinye iintlanga. Kulo mcimbi bahlala oko be-technical kakhulu. Anizuthi benisidla izwi pha, hayi besithi uluka. Phaya nizawufika phaya kuthiwe bekani loo nto. Kule ndawo ke yebranti nentontoni seyisenziwa ngoku plus nemali, iba mnandi ngokokuba intombi le incede unyana lo wethu ngokokuba isinikeze unyana akhangele i-information yentoba lihlobo elinjani elisiya kulo labantu bakokwabo. Mamela, ndike ndathi le ntombi izelwe ayizizelanga. Ootata balapha, kukho tata lapha, kukho tata omncinci bayo, kukho malume bayo, kukho brother bakhe. Ngabantu azelwe nabo aba bantu abazawufika basixelele ezi zinto bazifunayo. Bazawufika basifune into ebesihambe siyidla. Masiyithethe inyani. Sele ngoku thina abantu bakholwayo sibalekela ekukhupheni imali. Noba singayikhuphi imali, but still aba bantu bazawusifuna, noba bangathatha laa mali bazawuhamba bona uba bafuna ibranti, bahambe bayothenga ibranti. Ndibhiliva ke kwinto ethi ndindim. Zikhona izinto ezingasenzi intoba sibe asikholwa, asisindiswanga xa sizenzile or xa sidlule kuzo. Zikhona izinto ezingasenzi intoba sibe asisindiswanga. Because apha oyena njongo yethu asikwazi ubuya back siyothi kulaa mfana ngenxa yebranti esiyibiziweyo asikwazanga kuyifumana intombi. Laa mfo akanayo yonke ixesha lale nto. Into ayifunayo ufuna umfazi. Into ayifunayo ufuna umfazi yena. Then now kusenokwenzeka ke intoba intombazana isihlakulele ngelithi yona, hayi tata notata omncinci, aba bantu bezayo. Ikhona indawo endiyilibeleyo. Yes. Njengoba bendithe icawe ayilobuli. Yes. Awubi ngomfundisi kulaa mzi. Awufika pha. Kulaa mzi. Ufika uyindoda, not umfundisi. Then now intombazana funeka isihlakulele intoba bayakholwa aba bantu balo mzi nditshatele kuwo ukuba tata singakwazi intoba singabizi zibranti endaweni yebranti sibize imali. Kodwa ndithe okusalayo izawuphetha yonke le nto siya ezibrantini, raining or not. Zizawuthengwa zibekwa apha ezibranti. I'm telling you. Noba singabe sibeka imali yayo, but sibeka imali. Uyabona ke ngoku sinento kuthini intoba sishifte enye ngenye. Ububeke, masenze umzekelo, ndiyazi ibranti imali. Ya, ububeke i-200 masithi ubeke i-200. Uyibeka la 200 urepresent ibranti okusalayo. So noba ungaziphatha noba ungangaziphathi, okusalayo xa ubeka la 200 urepresent ibranti because uzayifunwa ihambe idlala. Uzalifunwa iswazi elubuqhuba ngazo, ezi nkomo uzawulobola ngazo. Ifana nakwezi nkomo, zikuneenkomo ozawuzifunwa. Umzekelo, inkomo yokuqala ozawuqala uyifunwe yinkomo yobuso bentombi, and ayikho cheap. Kumzi okuboneleleyo iqala kwi-10,000 xa bekubonelele. But ke ngoku asikho kuloo ndawo yelobola, but sikule ndawo yentoba okusalayo noba ungabeki imali
ubeka urepresenta le brandi ifunwayo ngaba bantu balomzi. I think Bishop uyibeke yacaca futhi abaphulaphuli ndiyaqonda ukuthi bayayiva eyabo kuyihlalutya. Number 2 ke ngoku intombi sendiyifumene sihleli ngoku, then ke ngoku intombi isindisiwe nam mfana ndisindisiwe. Igame yam ngoku apha ekhaya ke ngoku abakhona. Unkosikazi wam ulindelekile mos xa mhlawumbi kunemisebenzi ethile unkosikazi anxibe into ezithile ayosebenza phayana. Ingaba mhlawumbi uhamba aphelele phi kwikhesi enjalo? Uyaya abe khona xa kunamazila, xa kunamatheko, xa kulungisa abantwana. So imbeka phi ngoku unkosikazi wam ongumamfundisi xa efika ekhaya kungasindiswanga? Ithini indima yakhe? Uyehla from eKapa xa kumsebenzi uthini? Ayosila uthi utata usindisiwe, umyeni wakhe kokwabo kodwa akusindiswanga. Uyabona ke kule ndawo ndifuna uyingena ngobulumko obuthi indoda ethathe umntwana womntu iyadinga into yoba ikhule kwilevel yentsindiso, yawugqiba ikhule nakwilevel yobudoda. Ngoba iyingxaki indoda engakwazi umela umfazi wayo kokwayo. Ndicela uyiphinda baphulaphula. Iyingxaki indoda engakwazi ukumela umfazi wayo kokwayo nakweyiphi into, ingangabe sithetha ngamasiko ingengomasiko, but indoda engakwazi ukumela umfazi wayo kokwayo iyingxaki. Xa uyindoda funeka ukwazi ukummela umfazi wakho, funeka uyazi isitendi sakho siphi. Now sisize embuzweni wakho, indoda kuyadinga into yoba ibe matured. Kukhona ke izinto ekufuneka siqale kuzo before sizofika kulo mcimbi weento zamasiko. Indoda even nosisi kokwabo awukwazi ufika kokwenu ubaxelele namhlanje into yoba ndisindisiwe lo mhla kukho umcimbi. Bishop, okay, ivela ngendlela. Yes. Yeah. Okay. Omhlawumbi nayo izawuba yeyinye imini. Awukwazi ufika uthi ndisindisiwe namhlanje. Abantu bakokwenu mabayazi into yoba usindisiwe kude kudala. Bahlalise phantsi ubaxelele into yoba istendi sam silapha ngoku. Akuliwa apha. Ubahlelise phantsi. Even ungade ubabize ubanzele yonke into nezo zinto ukwenzela into yoba abantu bakuthi uze babe khona banikeza zanto bazifunayo zabo. But ubahlalise phantsi ngelithi ndizonixelela ngoku ngenxa yendlela endiyihambileyo ndiye ndathatha indlela yokusindiswa, ndisindisiwe. Now kufika ke ngoku lo mthana wabantu ungakhange uyenze loo nto uzamfaka engxakini. Kanti xa wena ndoda usete a solid foundation before eze umntana abantu wasetela nabantwana bakho kuzaba lula. So into yoba awusawenza amasiko awuphumi lo mhla wamasiko, uphume ngekabikho amasiko, uphume kuwo and uhleli phantsi nabantu bakokwenu ukhululwe ngabakokwenu. Ngoba uyazidinga ii-blessings kwinto nganye oyenzayo zabantu bakokwenu. Lo mfazi uyazidinga ii-blessings zakokwenu, uyazidinga nee-blessings zakokwabo. Uyayibona? Ngoba ndiyayikholelwa into ethi intsikelelo le ayiqali ecaweni, iqala ekhaya. Ayiqali ecaweni, iqala ekhaya. Then naw xa sele ke ngoku intsikelelo iqala ekhaya wahlala wayenza yonke le nto yakho kuba easy for wena. Ndizawuthetha ngam. Mna ndayihlalisa phantsi ifemeli yam. Ifemeli yam iyasazi isitendi sam sonto yoba ndisindisiwe. Now unkosikazi wam akakwazi ukungena ukuya kwizinto zemicimbi eyenziwa ekhaya. Not ngoba engafuni and not ngoba icawe isitsho. Sinemistake yongathi icawe ke lingafuni masiko. Ayocawe.
ngulo simnqulayo. Mm. Ngoba xa sisiya kwiinto zamasiko siya kwenye i-altar, yenye i-altar nalena. Now uyo-introdyusa umntana wabantu, makasebenze, makayobhinqa izikhaka nentontoni nentontoni, uyomfaka kwi-altar yakokwenu. Uyayibona? Then now whereby into yoba ubum-introdyuse kule altar kaKrestu, yenye i-altar nalena. So iba yingxaki ke ngoku, ifune ke ngoku indoda lena ibe matured into yoba kuba lula ke ngoku xa ubahlelisile abantu bakokwenu into yoba njengoko bayayazi unkosikazi kabani akazubakho kulo mcimbi ngoba istendi sakhe nomyeni wakhe sithi basindisiwe, sekutsho bona. Ikwenzela lula ke ngoku xa uyithethe kungakabikho lo mcimbi. Ikwenzela lula. Abatshoyo bathi unkosikazi kabani akazubakho apha, nobani akazubakho, noba ukhona akayonxalenye yale nto ngoba basindisiwe bona. Ndike ndive ke kwabanye kusithiwe, hayi uyeza umntu noba akazukutya. Sasindiswa ngezwi, kuthethwa izwi naphaya. Phaya kuza kwenziwa into zesasibingelelo sesiko, which means once sibe khona, once ungene kwesa sibingelelo, you already are a part of laa nto yenziwa phaa. The best way sukungena kwa ukungena, sukuqalisa kwa ungena. Awukwazi uthumela umntana abantu into yoba makahambe, hayi awuzutya nkosikazi wam, kodwa uphaya. Nawe ube khona, hayi andizukutya. Izwi elithethwa phaya awulazi into yoba zii-altar eziya, and awuyazi izwi eliphaya linofika lenza amandla angakanani kuwe, ngoba nangeli xesha wawungene ecaweni wawungene ungasindiswanga. Omhlawumbi ecaweni wawuze ubizwe ngumngani, wakwashunyayelwa the day zange ugqithe nakulaa mngani, wakubona umngani sowukwi-altar uzokomkela uYesu, uthethwe izwi. Naphaya ke kungokunjalo, kungathethwa izwi omhlawumbi elinobulala le nto sowukuyo. Zonke ezi altar zinamandla. Bishop, uyayicacisa le nto, uyayicacisa. Uyayicacisa. Ndicele ngoBishop ingathi simncedile lona umntu basindise babili. Naw ke ngoku masithi ngusisi ke ngoku lo usindisiweyo. Mna bendizicabela nje, mna ndabona intombi esindisiweyo, sancokola savana, uyabona. Then ngoku ndamlobola esokolisa. Then kukho le misebenzi phaya ekhaya, akusindiswanga ekhaya, nam ndisakhasa kwalapha enkolweni, nam ke ndiyawenza amasiko. Qha nguye lo ulakudipha entsindisweni. So xa kukho imisebenzi ekhaya imbeka phi ke ngoku, because lo mntu umele uyammela uyindoda, andisindiswanga nam, ndisafakwa nguye kwalapha enkonzweni, qha andikaqini, semadolwanzima. Yabo, so ithini xa kukho umsebenzi? Uyaya phayana ekhaya afika athini? Because yahlukile kule yakhe. Yahlukile. So masiyibethelele into ethi mntakaNqavaza. Usengxakini usisi othathe indoda yakwaDlomo eyenza izinto zakwaDlomo abe esindisiwe. Usengxakini ngoba iBhayibhile ithe nina bafazi amadoda wenu niyawathini? Niyathoba kuwe, bayasubmitha emadodeni. Usengxakini, nguye ozifake kulaa ngxaki. Uyayibona? Nguye oziyeleyo. Now laa ndoda uzawufika inezinto ezenzayo izako kwayo, aye futhi ezazi into yoba le ndoda ayisindiswanga. Ithi loo nto leyo kumele ajayivele isiginci, akana-choice. Ngoba asikwazi nathi siyicawe or ndingumfundisi yento yoba ndiyofaka idivorce komnye umzi, yento yoba phuma kulo mtshato. Nguye owayeziyele, wayemthandile. And into esabantu emtshatweni abaswanga enye into, basuka kuthandana. Naw wayemthandile and wamthanda emazi into yoba akakhonzi, akakholwa, akasindiswanga. Naw wayemazi into yoba uyindoda yamasiko.
uzifake ngokwakhe kuloo ngxaki. Yabona ke ngoku andizukwazi ukumthethelela kakhulu ngoba uzise ngokwakhe, which means now xa efika ke ngoku eintrodyuswa kweza altar, kumele aintrodyuswe kweza altar and akana-choice ngoba ubanjwa lizwi elithi makathobeke indoda yakhe. And indoda yakhe ibambile laa vesi ithi thina sibathandi, ayimthandi le ndoda halali umfazi wayo, kodwa xa kufikwa kule ndawo makasile. Kuzawude sithi ke ngoku xa sele siyilungiselela, hayi kukuyilungiselela, hayi sila as long ungatyi. Ingxaki apha it's not about ungatyi. Isingathi abantu banemisteyiki yokucinga into yoba hayi xa ungatyanga useyifu. Ingxaki kungena kwesinye isibingelelo. Sinamandla isibingelelo and isibingelelo singakukhipha. Ngisho xa kukho umsebenzi phaa kuwe endlini, sendingivile uMendaba, imali phaa endlini yayikhupha lincedise emsebenzini, yasilwa mhlawumbi kunamazila kubuswa abantu abangasekhoyo, ubone uma kuthiwa umoya iyathala kuphiphipi, then nani mhlawumbi nifonywe, hayi ke bantwana ngemini ethile kumsebenzi othile, phose loo nto uyiphosayo. Yeah. Sonenza njani? Mna phaa ekhaya bayayazi andicontribute, andifaki isandla kwizinto ezingenayo le nkolo kaKrestu. Masambe sibuye lapha ecaweni uze siyibambe eqala. Ukuba sinikela ecaweni, sithi sityala kulo msebenzi kaKrestu, then sityala kwi-altar uba mawuhambe, ibhali ihambe ivangeli. Ithi loo nto leyo naphaya ndifaka imali yam i-R1,000 yoba mayothenga inkomo phulaphula. Ithi loo nto leyo ndithi malihambe elaa vangeli uba ndifake i-R1,000 yam phaa. Ukuba sikholwa sisindisiwe, asikontribuyuthi kwizinto zamasiko. Uba uyazi osakontribuyuthayo kwiinto zamasiko, hayi use-in between intsindiso nasekhaya, awukontribuyuthi kwizinto zamasiko. Izinto okontribuyutha kuzo zizinto ezingenanto kwenza nesiko, ezizawufana nee-funerals, nomtshato. Uyayibona? Nomgidi, umgidi abantu ke sebengathi into ilisi, umgidi i-celebration yoba umntana ebuyile. Uyayibona le nto ndiyitshoyo? Nomgidi womntana osesuthwini, zizinto ezo xa usindisiwe okontribuyutha kuzo. Kodwa xa kusithiwa kubuyiswa ootatomkhulu, hayi awukontribuyuthi and awusebenzisi magama athukayo omhlawumbi ozawuthi hayi andikontribuyuthi kwiinto zamadimoni. No, don't go there. Andifuni uyiphatha loo ndima abantu babe nathi abantu ngamadimoni. Iinkolo kumele zihloniphane. Ngamanye amagama bahloniphe yam inkolo, nam bahloniphe yam. Now indenzela lula ke ngoku mna ngoba mna phaa ekhaya noba bendixelele ndiyithatha nje ibe kugqithiswa nje umlevo woba ndingaboni ekhaya kugcwele uba kwenzeka ntoni, uyabona? But bayayazi into yoba andizukontribuyutha tu kulaa nto leyana. Kodwa kwizinto zisidibanisa sonke, nam nenkolo yam singenangxaki, funerals, imitshato, intontoni, ndibaleka kuqala and ndibaleka ngepace abangenayo bona. Kucaca into yoba ndikhona, ndisindisiwe. Istendi, le nto ke ngoku idinga kule nto, sibuyele kulaa ndawo besithetha kuyo ekuqaleni into yoba yithethe kungekabikho nto into yoba istendi sam silapha. Then now ikhona ixesha ekhaya, kwifemeli yasekhaya kwakukhona umcimbi. Now ubrother wam uthi mfondini kuyakontribuyuthwa phaa intontoni. Ndithi zikhona nto kumele zithengwe phaa, sine-meeting. Ndithi one, masiqale apha emithingini, andiyi. Number two, andizukontribuyutha. Number three, mna nonkosikazi wam nabantwana bam asizukuwiza. Kaloku niyasazi istendi sethu simephi. Hayi mfondini ube khona nje, undicenga as ubrother yena. Ndithi no. Hlonipha inkolo yam njengoko nam ndiyihloniphe yakho. Andithi zange undive mos ndithetha rhabaxa ngamasiko wenu. Cela ke siyibambe kule level yokuhloniphana. Hayi ndikuvile mntakatata,
Uyayibona imandi kanjani? Ngoba ndayilungiselela kwasekuqaleni. Nabo futhi bayayazi. Nabo bayayazi ekhaya. Bayayazi ekhaya ndiyaziwa ndingumfundisi, ndingumzalwane ekhaya bandibiza mzalwane. Abanye bandibiza mfundisi xhomeke umntu uba yephi afila comfortable kuyo. Bayayazi but bayayazi into yoba istendi sam sindawoni namasiko wasekhaya. Then Bishop kubakho le nto ngoku kubakho le ntetha and inintsi kudla ngothiwa nikhule ngamasiko nje nina sinikhulise ngezi zinto naba nezi ngqondo ngoku ninazo naba nezi business naba senyo naphangela naba nabakhosikazi icawe linidibana apha endleleni ngoku nina abantwana nithi abantwana le ndlela benikhule ngayo bona mabangakhuli mabakhule ngecawe nibe nyani engakhulanga cawe. So mhlawumbi what is your take kule ntetho? La ntetho abantu abaninzi mntakangqavaza iyababamba. Uba awuyikhulelanga la ntetho iyakubamba. Inyani yona sikhule ngezi zinto. Yes. Kodwa apha endleleni yethu yokukhula sahlangana nezwi. Izwi elivele lafika kuthi lahlala lasibonisa enye into. Uzawuthi omhlawumbi omnye umntu xa ephendula athi hayi mna zange ndizenzele amasiko ndandisenzelwa ngutata. Andizublame utatam ngoba wayendenzela amasiko. No, don't blame abazali bakho ngoba bakwenzela amasiko. And nawe wawenzela amasiko ukwilevel yokwenzela amasiko. But ngoku nguwe ongutata. So yonke le nto lena idinga wena usete standard sento yoba wena ithini into yakho nenkolo. Amasiko siwenzelwe asincede uba sincedile, akasincede uba akasincedanga. Kodwa sikholelwa into yoba le singene kuyo kaKrestu into ibuncedile ubomi bethu. Then siyisa ngoku kwinzala yethu. Ya, siyisa ngoku kwinzala yethu. Into yoba inzala yethu mayiyibone into yoba le ndima kaKrestu ibuncedile ubomi bam. Azi akukho nto eyandibangela into yoba ndityeshe nyani emasikweni. Mna ngexesha ubaba wam utata ondizalayo izinto zazingahambi kakuhle kuye in terms of umsebenzi. Then utata abe sele esenza umthandazo athi utata masithandaze. Ndiqonde then ithini le ndoda ayingomntu othandaza, le ndoda ngumntu webhokhwe neegusha neenkomo. But utata wam ube nomthandazo awenzayo athi Thixo ndenze zonke into zasekhaya kodwa kutheni Thixo? Yintoni le ndiyibhudileyo? Ubuza kuThixo akabuzi kwabakuthi. Woza khona angayenzanga. Ya, yintoni le ndiyibhudileyo? Andiyazi uba kwakutheni azatsho. Le nto yandibamba yandihlala ngexesha sendikholwa ke ngoku. Kwakutheni utata zathandaze nomthandazo? Emva kokuba utata ebengungumntu uyileyo esikolweni kodwa ebengumntu onobuchule. Emva kokuba ethandaze lo mthandazo zange kugqithe neenyanga ezingaphi. Utata wabe selenikelelwa yenye ibhishophu uba makasebenzise imoto yayo. Le bishop imphathela umsebenzi because ebengumntu ogood in terms of ukokha uplastara. Imphathela umsebenzi wokokha, imphathela umsebenzi woplastara. Yavuka isubcontract katata selifile. Yathi uthi Lord Bishop ndicela usebenzise ibhaki yam ba uMadiba ukwenzela ukwazi ukwenza lo msebenzi. Emva kwalo mthandazo anditsho ukuthi azisebenzi elimsebenzelayo isiko makasele qhuba. Kodwa le nto kaThixo iyandisebenzela. Ndawubamba lo mthandazo ndabaleka nawo until today ndisaflowa nawo. And leni into yaseBhayibhileni iyandisebenzela. Hayi Bishop, athini amazwi akho okugqibela xa sivala? Amazwi wam okugqibela director xa sivala. In order ukuzikusebenzele into kaThixo ungabakhohlwa abantu abakuzalayo. Because intsikelelo yakho ayiqali apha ecaweni.
intsikelelo yakho izawuqala kubantu abakuzele. Ndithetha ke ngoku ngomama notata. Yes. When umama utata kasekho ke ngoku, when umama esithi uThixo akusikelele mntanam, akukho neliphi isiko elinoma kwelaa gama. Elazwi nje. Elazwi lodwa. Alikho isiko elinoma kwelaa gama. So ungabakhohlwa abantu abakuzeleyo. Intsindiso mayingakwenzi intoba ubakhohlwe intoba uzelwe. Intsindiso mayingakwenzi intoba ikhohlwe. Mandiyithethe into ethi ukusindiswa akundenzi intoba ndibe andingwasekhaya. Ukusindiswa akundenzi intoba ndibe andingomdlomo. Ukusindiswa akundenzi intoba ndibe andiphumi kulaa mnombo. But kukho izinto zalaa mnombo wakwadlomo endingasazenziyo. And azilwi nam ngoba ndiye ndazihlonipha, ndakhululwa zizo, ndabe ndilapha namhlanje. And ziyayihlonipha into yam. Even uzuqonda intoba ziyayihlonipha. I will invite my brother intoba abe lapha ecaweni xa ndine-event ndinaloo nto leyo. Uzawuza afike athethe amazwi okukhuthaza engathethi into zasekhaya. I will invite my mom uba abe khona apha ecaweni. Uzawuza ekhuthaza abazalwane bam, ekhuthaza mna. Ekhaya ndingayithetha into ethi andingomdala ekhaya, kodwa uThixo ndenze ndaba yilida ekhaya. Bekhona abadala. Ndizama ukuthi ngeliphani yonke le nto lena ayikwenzi intoba ube ngokokwenu, but xa siyivala bahlonipha abantu ukuze bakuhloniphe abantu. Thank you. What a powerful episode. Masivale Bishop. Hlangane ngemini ezayo. Thank you so much. Sure.